Улаан-Үдэ хотын 1 дугаар «Намина» гэһэн хүүгэдэй сэсэрлигэй ажалшад ба хүүгэдэй зүгһөө Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин багшанар болон оюутадые буряад хэлэнэй үдэрөөр амаршалнабди. Түрэл буряад хэлэмнай — арадаймнай алтан түүхэ, энхэргэн эжынэрэймнай энжэ, ашата абанараймнай үршөөл. Эжын сэдьхэл мэтэ арюухан, абын захяа мэтэ мүнхэ түрэл һайхан буряад хэлэмнай хэтын хэтэдэ мандаха болтогой.